kim mahmah, tua ciang sang bala Pasian in nang le kei hong zang nuam lai. Ka cih teh i vekpi in pastor suak zeizai ni a ci keng. Ka cih teh i vekpi in evangelist suak zeizai ni a ci keng. I sep ding khat ciat om hi. Tua Pasian in hong teelna mun na tel a, thungen kawm a an huanhuan ding na hih leh zong tua munah citaktakin na om aw. Tua na sep kawmin Kha Siangtho na tel a, tua Kha Siangtho Pasian hong deihna kal khat na suan a, tua nong kipatkhiat takteh Topa Kha Siangtho in confirmation hong pia ding. Tua Topa Kha Siangtho ompihna tunglam pan hong tung tua Kha Siangtho inward works, nang tungtawn a nasepna hong kipat lian leh Sawltak a lian 8 a neu 5 pan a 7na, tua signs ten a zuih loh phamawh. Tua hong zuih nai kei a, pongman thu um ciang hi leh pen Pasian hong deihna lampi kal khat bek suan nai lo kai ve maw cih pen discount kipiapia lo dih ve, tulai pen teltak a kigen ding. Amen. Tua ahih manin ah tua pen thungen a lungngaih hun ta hi. Om hong mawk hun hi nawn lo hi. Jesu a sawt lo hong pai ding ahih manin sanggam aw na kiging na hiam? Tua Sunday pen Pentecost Sunday dingin ah tua ni in zong Pentecost i thupitna, thuciam lui a Pentecost le thuciam thak a Pentecost te cihte ahi zong a ban a ban in ah lungngai kawmin ah tua ni zong gen lai ding. Ahi zong tuni i gen nop Kha Siangtho i nasep zia nam nih. Na sungah le na sungah hong om khit takteh Pasian deihna tel a na kalsuan ding teh nang tungtawn na sungah om in nang tungtawn a na a sepna pan vangliatnate a kilatkhiatna hi. Topan hong hopih ta hen. I tungah hong om ciangin i pualam gamtatnate zong zangin a manna sem hi ci. I sungah hong om in ah i tungah hong om tak ciang, amen, a man pen i gamtatnate zong zang ta hi ve. I kampauna, i khut hekzia, i zong, i khut lawnna mun pen a man hong zang dih mawk hi ve. Tun tui, tui pen i sunga ciang dinga dawn hi ve maw? I sunga tazah pen kidawn thei. Ahi hang na pua tui dim dingin, tui bual dingin, a tuipi sung khua leng ding, ahih kei leh tui van dingin tui sungah leng lecin nang pen nang thu om thei nawn lo. Tui zia na theih kul ta. A van dan ding na theih kul ta. Nang thu a om bikbek lecin tui kia ding na hi ve. Tua mah banga Kha Siangtho pen i sunga hong om bek hi nawn lo, inward. Tua Pasian hong deihna tel a, ama i sungah ei i kipap takteh, amen, tua Kha Siangtho zia telin ama zia tawh ei i kipumpap tak ciang, ama hong makaih dana kihei lehang, i heisuk i heitohna na leng pen bangci, ama minthanna ding, ama zia tawh aman hong kalsuanpih hi zen ve aw. Nung in ah, Facebook pan zong live hong khah ing in ah, tua ka live khahna ka gen pen bang hiam cih leh, naupang khat, ei mi naupang khat i Tulsa zing sungah hi. Tua pa bang pen kidnap ci ding mah, kiguk sawm in ah, tua gu ding ten pen man khin ta. A khut ah a lawn khit pen Topan hong tuaksak geih lian, tua ni pen a taktak a ka ute inn lam pai ding in ah, i cia pai sawm pen, a yang hih lam pai un cih khat pen sungah om hi mawk ahi ve. Tua bang ka ngaihsut ciang, aw, Topa Kha Siangtho in hong makaih, Topa, hih hun lianlian a nong paipih dong lungdam si e maw cin, kei ka lungdam, tuni dong lungdam koko. Bang hang ei mi naupang khat i suahtakna ngah, ei mi ta se kei leh mi khat limlim a mang ding khantawn a nu le pa tawh kimu lo ding sen a tung thei mahmah khat in pen suahtakna ngah ci ka ngaihsut ciang, Kha Siangtho aw, hih dan timing a nong tonpih lungdam sam e. I vakna nangawn pen Pasian minthanna hi mawk ahi, tua pen Pasian hong zatna hi mawk. Amen. Walmart khawng i pai hun khawng, ei teel i lo napi i pai hun tektek ciangah mi lungkham mahmah khat pen Walmart parking gei khua nawm in ah, kiho in, i kihona tungtawn pan thunget khawng let khan in ah, a ban pen i thungetsak khit teh amah bangci nuntak ci en thei nawn lo. Ahi hang tua Pasian itna thu i gen khak teh, Pasian itna thu pen, Pasian thu pen a mawkna kileh ngei lo ahih ciangah, tua Pasian itna thu a za mi khat pen a nuntakna pen kibang nawn ngei lo ding. Kikhel maw, ahih kei leh kikhel nawn ngei lo maw cih khat pen om loh phamawh e. Tua thu dondak ding maw, dondak lo ding, tua nih bek om ta. Tua hi ciangah i paisuk i paitohna nangawn ah pen tua Kha Siangtho in, amen, amah i tungah hong om tak ciangin i pualam gamtatnate zong a man zangin i heisuk i heitohna pen Pasian minthanna hong suaksak hi. Halleluiah. Nuam ei, nuam ei guai. Thai ngah hia guai? Thai ngah le like khawng ahi zong, share ahi zong piak thei hi. Amen, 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 amen. Kei bang bel hih dan a thugen pen nuamsa ngiat, Pasian thugen pen maw, cim thei lo hi mai ei ve. No bangci na mu i tam thei lo, kei bang bel nuamsa lua hi mai ngei guai. Sunglam nasepna, inward cih pen kikhelsak, Thu um lo mite thu um in ah kikhelsak, tua pen sunglam i nasepna. Mawhna khawng pen kiphawksak in ah tua mawhna panin ah Jesu in hong hehpihna tel dingin ah hong kalsuanna, hong makaihna. Tua ciangin ah uplohna hanga mawhnate thu, thu um mite lungsim ah theihsak in ah diktatsakna ngah in thu um mi suaksak. Hi mawk ai ve, tua pen sunglam i nasep hi. Sunglam a om Kha Siangtho. Amen. Tua hong tuna kipat pen thu um lo mi hi na pen thu um mi, thu zui mi a hong kalsuanpih ahi hi. Tua sunglama nasepna Kha Siangtho hong tunna in ei pen Pasian muhna, Pasian tate hong suah mikmek hi mawk ai ve. Kha Siangtho na sungah Jesu Kumpipa na sa